Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-ona. Da·alde anga maiko ra·baenga na·simangna. Bijak song·na am·engamo. Salama sana mikkalenga. Ina do·oko fry ka·na am·engamo. Na·simang video-ko niangbo, bon·e niangbo. Hai an·ching joljol bebel ong·gija an·ching video-ko niangna. Fry ka·gen do·ode. Maina alama neng·anigimin do·oko fry ka·emna cha·na am·engamo. Hai, niangnaba video-ko joljol. Kimkako anga da·o maibaimna, ogopimna. Do·o be·enming ogopgen. Do·o be·enming ogopimna maibagenmo ia kimka. Nibone ia kimkane. Ia kimka. Ia, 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 ia. Bipangde ino. De be·en tin·grimko watemingna ia kimkaming dal·ik ong·jok. Ia kimkako su·pokamingna dal·ik kari on·emingna walo gopgenmo. Walo gopjokde tik cha·ejokmo ia kimkamo. Aido niangna. Da·ode ratatjok, ratemingna. Da·ode, de ratjokne. Buya, da su·poknajok. Ode, chesugenok. Kimkan mai benik inang banang gede. Yo, jamai ba, ai, ching. Kimka, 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 kimka. Kimka. Da·ode anga mi cha·na gita am·engamo. Jakia. Mesokatgen na·simangna. Ia kimkaba man·kujama. Ia. Kimka. Kimka uigipa. Ani bone. Ia, simbiljokne. Ia, kamra, kamra dakengna simbiljok dakpile. De. Uni simbiljok, simbiljokne. Cha·na gita dakaijok. Kimkaming jal·ik sa·dikade jal·ik rong. Bate rong sikana cha·na. Jal·ikan ga·sujokde. Jal·ik sa·dikjok. Dakpile ga·sujokne. Ripengrang na·simangba indake cha·e nibo. Name namjamamo. Walo skang gopchengna nangane. Walo skang gopimingna. Ja·manode adita dikdiksroanikode. Ianike tawao ding·ataibojok. Da kamrat kamrat dakjok, ga·sujok. Kimkane, dakpile namjok. Tekse, jal·ikba sa·dikjok. Cha·e niatna anga. Au, cha·runa skaia. Cha·e donba cha·runa skaia na. Degimna, degimna cha·e donba.